Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Bo. Hare Krishna. Dandavad, Dandavad Pranam. This is my husband Mahatma Das, and I'm Tapaswini Devi Dasi. Very pleased to meet you. Thank you. Happy. Always online. Thank you for coming. And today I'd like to translate your class, but right. You got the worst translator today, so sorry. I do my best. Give me a minute. I'm just setting up. Sure. Setting up my phone here. Sure. Brought a little stand for it today. No, stand I saw. Somebody had kept stand here. Oh. Was yours? I don't know. Oh, there's another stand. Okay. Well, Let's see. Let's see which one works best. Okay. All right. So that's good. It's still a little towering. Anyway, so we'll begin. We'll chant Jai Radha Madhava. Yes, please. Okay. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Govindana Madhava Giridhari Govindana Yashodanandana Rajajanarandana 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 Ratiro Banachari Amunadira Banachari Ramaru Kunjabihari Madhava Kunjabihari Radha Madhava Kunjabihari Radha Madhava Kunjabihari Govindana Vallabha Giridhari Govindana Vallabha Giridhari Yashodanandana Rajajanarandana Rajajanarandana
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari, Jaya Radha Madhava Kunja Bihari, Jai Om Vishnupada Paramahansa Parivrtakacharya Sthirasata Sri Srimad Idandigo Swami Shlesi Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Jai Om Vishnupada Paramahansa Parivrtakacharya Sthirasata Sri Srimad Srila Bhaktivedanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada Ki Jai. Ananti Vaishnava Vrinda Ki Jai, Iskan Founder Acharya Srila Prabhupada Ki Jai, Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai, Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasri Gaura Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopina Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan
jai, Shri Vrindavan Dham ki jai, Puram ki jai, Mai ki jai, Jamuna Mai ki jai, Tulsi Maharani ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Bhakti Dev ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Samveta Bhakta ki jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled. Glories to the assembled devotees. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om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  Namo Bhagavate Vasudevaya. Thank you. So we're continuing the 10th canto, chapter 16, and we are now on text 27. はい。それでは、昨日からの続きですね。第10巻、16章の27節をいきます。So we'll chant this verse together. はい。では、皆さんと一緒にこの説を読みたいと思います。Tamna tamudyatam avekshatarat diya. Gandharva siddha municharana deva vadbha. Gandharva siddha municharana deva vadbha. Pritya mridanga pavana vanaka vadya kita. Pushpopaharanutibi sahasopashedu. Tamna tamudyatam avekshyatarata diya. Gandharva siddha municharana deva vadva. Pritya mridanga panavana gavadya gita. Pushpopaharanutibi sahasopasedu. Want to Tanartu mudyatama vikshadadata diya. Gandharva siddha municharana deva vadva. Pritya mridanga banavana kabadya gita. Bala nutibi sahaso padedu. Tamnartamudyatamavekshatadatadiya. Gandharva siddhi munim acharana deva vadva.
Pritya mridanga panavana kavadya gita. Pritya Mridanga Panavana Kavadya Gita. Pushpo hara nutibihi sahasopasedu. Pushpo Mahara Niti Dozo. Prabhu's in a temple. Huh? Anyone here? Tam nartum udyatam avekshaya tada tadeya. Narva siddha municharana deva vadvaha. Pritya mridanga panavana kavadya gita. Pushpopahara nutivihi shashopaseduhu. Natamudayam avekshatada tadiya. Dandavagisida municharana deva vadva. Pritya mridanga panavana kavadya gita. Obahara nutibe sahaso pasedu. Tam narto adyatam aveksha tada tadiya. Sarvasiddha municharana deva vadva. Nityam mridanga panavana kavadya gita. Bharanati bhaktaha sopati sedya. Well, let's do the synonyms. And like yesterday, so I'll just say the, then you'll translate, right? Yes, please. Tam, him. Sure. Nartum, in dancing. 踊ることにおいて。Udyatam, engaged. ついた。Aveksha, taking note of. 注意を払って。Tada, ただ、 then. それから。Tadiya, his servants. 主のしもべ。Gandharva Siddha, ガンダルバシダ。the Gandharvas and Siddhas. ガンダルバやシッダたち。Muni Charana, チャラナ。the sages and the Charanas. 聖人やチャラナたち。Deva Vadvaha, デーバ・バハッバハ。the wives of the demigods. 神々の妻たち。Pritya, with great pleasure. 非常に喜んで。Mridanga, Panava, Anaka, ブリダンガパーマアーナカ。of various kinds of drums. さまざまな種類のドラム。Vadya, バーデハ。with musical accompaniment. 音楽の伴奏を伴って。Gita, ギタ song. ー、歌。Pushpa, プシパ、 flowers. 花。 Upahara, バハーラ。 other presentations.
他の演出、 nutibihi, ルティビヒ and prayers. and prayer. そして祈り、 Sahasa, さ immediately. 直ちに Upaseduhu, セルフ arrived. が到着した。 Translation. Seeing the Lord dancing, his servants in the heavenly planets, the Gandharvas, Siddhas, sages, Charanas, and wives of the demigods, immediately arrived there. With great pleasure, they began accompanying the Lord's dancing by playing drums, such as mridangas, panavas, and anakas. They also made offerings of songs, flowers, and prayers. 翻訳、主の踊りを見て、ガンダルバ、シッダ、セージャ、チャーラナ、神々の妻といった天界な惑星にいる主のしもべたちは、直ちにそこに到着した。大喜びでムリランガ、パナバ、アーナカのようなドラムを叩き、主の踊りに加わり始めた。また、歌、花、祈りなども捧げた。Purport. When the demigods and other residents of higher planetary systems became aware that Lord Sri Krishna was personally putting on a wonderful demonstration of the art of dancing, they immediately came to offer their services. Dancing becomes more enjoyable and beautiful to watch when it is accompanied by expert drum playing, singing, and the chanting of prayers. The artistic atmosphere was also enhanced by the showering of a multitude of flowers upon Lord Sri Krishna, who was blissfully engaged in dancing upon the hoods of the Kaliya serpent. 解説です。神々や恋の惑星系に住む人々は、シュリー・クリシュナが自ら素晴らしいダンスの芸術を繰り広げられていることを知ると、直ちにお仕えするためにやってきました。上手なドラムの演奏や歌や祈りが加わると、ダンスはもっと楽しく素晴らしくなるものです。また、カーリアヘビの頭の上で踊るシュリー・クリシュナにたくさんの花が降り注がれたことが、その芸術的な雰囲気をより高めていました。So, let me just put here, okay. Om Adhyanathmirandasya Yananjana Salakaya Chakshumilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Bangangayate Giru Ivatamaham Vande Sri Guru Yataru Paramanamana. So as we are continuing from yesterday, the Act 4 of this great drama. で、 We're seeing, yes. 昨日の続きです。そして、クリシュナは素晴らしいドラムの演奏が加わっています。So something what that is. YouTube is going on. On YouTube. あ、これはスーマさんに。Everyone can mute. 皆さんちょっとミュートして。
Okay, Sorry. that's Yeah. better. Okay, sure. So, All right. That was echo of the demigods. These sound, not exactly, something else. But it reminds us, because that's what's actually happened here. まあ今、 That エコーがね、すごいこだましましたけどね、これ神々からかなと。まあ、そうじゃないですけど、しかし、そのことで私たちも思いつきます。all the devas, all the charanas, all the residents of the heavenly planets, they're aware that Krishna is, something's going on. Actually, whether they know that this is Krishna or just some wonderful personality is not quite clear, because as we know, Indra doesn't know, right? He doesn't know. で、この Brahma doesn't really know. He's not quite sure. Oh, I'm sorry, you have to translate. Sorry. その天界の神々、それからセイタとかチャーラナとかもいろんな方々がそのクリシュナのその踊りを見ているわけですね、そこに来て。で、しかし実際にはそのクリシュナの、本当のクリシュナっていうのは、インドでさえもブラマンでさえも、本当に誰もクリシュナのことが本当は分かっていない。But they are watching. Perhaps they have some special what do you call network reporters calling back saying, hey, something pretty far out is going on down here in this Vrindavan. まあしかしそのね、クリシュナのことを見てるわけです。で、本当はね、なんか特別なリポーターが流れて、皆さん、なんか素晴らしいことが行われていますよっていう、そういうね、こんな入ってるのかもしれません。So it's a little sometimes bewildering. What are the devas actually thinking when they see the extraordinary activities of Krishna? で、このクリシュナのもう信じられないのこの行いを見たとき、神々ってのは一体どういうことを感じてるんだろうと思います。These particular devas, however, in this verse are described as tadiya. で、ここで、特にですね、その神々のことをタディアというふうに呼ばれています。So we know from the translation here, and we also know Tadiyanam. We've heard that, Sarvesham. That Tadiya means the servant. タディアというのは、しもべという意味です。How does that verse go? Radhananam Aradhanam Sarvesham Vishnu Radhanam Purusha. Tadiyanam. So the highest worship is the worship of Vishnu, but even higher is the worship of the Tadiya, the servants of Vishnu. で、その崇拝の中でも最も高い崇拝というのは、その主のしもべを崇拝するということ。So these Tadiya, these servants, these devotees residing in the higher planets, they have gotten this news somehow. このタディアというしもべ、これは高位の惑星系に住んでいる献身者ですけど、それで、すごいことが起こっているのを見ています。And they now jump at the opportunity to be part of it. そうしてこの機会にも自分も参加するぞと飛び上がっているところです。To add to the Lord's dancing performance their own talents and services. で、このクリシュナの踊りに加わって、そういう奉仕をしようと。And so they bring their drums そしてドラムを持っ and て、 their songs. I was just checking because I
was trying to remember the Charanas. What are the Charanas? Who are the Charanas? で、このチャラなんて一体誰でしょうか？ And I was looking and finding that they're described as very expert singers. で、これはものすごくとても歌のすごくうまい熟達したエキスパートということです。So singing, playing drums, showering flowers, all these servants from the higher worlds, they're joining in this drama, this performance of Krishna. ドラムを叩いて、そして花を振りまいて、高いところからそういう奉仕をしています。The term here is another word that we should know. It is vadya. それからこの子に出てくるこのバーディアという言葉、この言葉も学ばなくてはなりません。So we sing every morning, we sing Mahaprabhu, Kirtana Nitya Gita, Bhaditra Madhyam, Bhaditra, along with Vadya, musical accompaniment, で、 Bhaditra Madhyam. 明日私たちも歌いますが、このバーディアテラマーディア、これは音楽の伴奏を伴ってという意味です。Mahaprabhu, he also brought along Vadya in his kirtan. でこのマハープラブーもこのキルタの中でこのバーディア、この音楽の伴奏を伴っていました。In order to serve, to embellish, to not to overcome or to overshadow, but to add to. This is called alankara. このアラン The カラ performance of というん Krishna. ですが、そこでそのクリシュナのなさっていること、クリシュナの繰り広げられているその踊りや歌、それを上回るということではなくて、それにもっと深く、もっと高めるために加わっていることです。So they played drums also, ドラマも叩きます。such as mridanga. The term mridanga is used in this verse. I don't know if I've seen it anywhere else in Bhagavatam. バーガートのどこを見ても無理ダンガという言葉が出てくるのはここだけじゃないかなと私は思います。So we can understand that the mridanga is not a new instrument. ですから無理ダンガというのはもう最近できた楽器でないことがわかりますね。But what is a panava and an anaka? Does anyone know what a panava? アーナカ、パーナバとアーナカというのはどなたかわかりますか？ I think I've heard the term in other verses that the devas use what in English we call a kettle drum. 他のところではその神々がケトルドラムという Maybe one of those is 使っ the た kettle と drum. いう表現が出てきます。ケトルドラム使った方いらっしゃいますか？ Anyway, that can be homework. それ皆さんの宿題にしておきます。In any case, to enhance and to support and to serve Krishna's purpose, these devas have joined in this great performance. なんだろうですね、そのデーバが、神々がそこに加わったというのは、そのクリシュナのなさっているその目的、それをその支えるため、サポートするため、そして使えるために加わっているんです。We can just imagine 想像してください。 the ecstasy of the residents of Vrindavan. ブリンダーバの住民たちがどんな恍惚状態になったか想像してみてください。Observing Krishna's extraordinary dancing. クリシュナのすごい踊りに。We remember how desperate, panicked, filled with anxiety they were
when they first arrived at the shore of the Kalia Lake. 思い出してください。このカリアの岸辺にみんなこのブリンダバンの住人たちがバッて来て集まってきたとき、どれぐらいのみんなが衝撃、どれぐらいのこの恐怖と恐れ、心配な思いで来たのか、思い出してみてください。Krishna, by his initial display of fighting with Kaliya, had pressed the hearts and minds of the residents of Vrindavan into the depths of despair. もうそのクリシュナがそのカーリアと戦っている。その状況というのは、ブリンダーバンの人たちの心をもう本当根こそぎに、もう本当に持っていかれるぐらい、ものすごい恐怖、心配に陥れたわけです。And in the opposite way of the term, there's a term in English, the higher they are, the lower they fall. You've heard that? Well, I don't know, but I can imagine. What is it? How does it go? The greater they fall. So the opposite is here. The lower they are, the greater their ecstasy. こういうふうな意味ですね。なんかとにかくその事態が悪ければ悪いほど、その助かった時のその大きさが大きい。失ったものが大きければ大きいほど、その取り漏らした時の幸せが大きい。そのような意味です。So not only are they relieved, but now they are enjoying one of the most extraordinary performances of Krishna. ですから彼らはただクリシュナが大丈夫だとほっとしたと安堵しただけではなくて、もう最高のクリシュナのそのパフォーマンスを見ているわけです。Now already Krishna has begun the rhythm of the performance. クリシュナがそのパフォーマンスとしてリズムを刻み始めた。He has begun dancing on the hoods of Kaliya in a rhythmic way. で、カリアの頭の上でもうリズミカルに、踊り始めた。Very possibly his hitting on the hood, each hood produced some sound from his ankle bells. Each time he would jump, tinkle, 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 ting, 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 ting. You can just imagine the sound has begun. その頭の上でクリシュナがステップを踏まれる。そしてそのクリシュナの足にはアンクルベルがついている。ですからその頭をポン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 踏むごとにチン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 となっていくわけです。So you can see, and sometimes in music, it begins with a little ding, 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 and then the drum comes in, boom, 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 and then the instruments come, dum, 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 and it all builds up into a symphony. はい。音楽でもそういうことありますよね。はじめにチンチンとなる、そこのところにドラムがどんどんと入ってきて、そしてもうどんどんいろんな楽器が加わってきて、音が広がっていく。So this is what the members of the orchestra have come to add and to build up and to make the whole performance into a symphony of dance and music. そういうのありますね。音の中でも初め小さいところが始まって、どんどん楽器が増えていって、オーケストラ全体が加わってきて、もうすごい豪華なその、シンフォニー、交響曲を唱える、たたえるとかね、奏でる。The drums have entered in, and also the charanas, they enter in, and they begin to sing. They sing the chorus, the background. で、そのドラムが加わって、そしてそのいろんな音楽家たちが加わっていって、どんどんとその音楽が膨らんでいく。Now it doesn't say exactly who, but we also find here siddhas, sages, and the wives of the devas. で、まあ、誰がね、何をやったかとか、そういうふうに具体的に書かれていませんけど、セイタとか、セイチャとか、チャーラナとか、また神々の妻とか、そういった方々。And it's described that
they shower flowers and other presentations. そして花を振りまいたり、さまざまなことをしたと書かれています。So they all get to take part. みんなその参加したわけです。And this is very much the quality of the festivals that the devotees enact for Krishna. 大体その献身者がクリシュナのためにするお祭りというのはこういうものです。こういう質です。I'm sure many of you have participated in big festivals in Mayapur or Vrindavan, Abhishek. 皆さんの中でもね、マヤプールとかブリンダーバンとかので、大きなものすごいお祭り、そしてアビシェイクなんかに参加なさったこともあると思います。So in these festivals, everyone takes part. もうこういったお祭りは出た人みんなが参加しているわけです。Some devotees are engaged in the actual puja. 実際にプージャやってる人もいますし、And others are engaged in singing, 歌って加わっている人もいます。playing instruments, それから楽器を奏でている人もいます。and at some point also showering flowers. それから花をまいている人もいます。So this festival has been inaugurated by Krishna. ですからこういったお祭りっていうのはクリシュナから始められ The る。 devas have come to participate. そしてただクリシュナが始めたお祭りに神々が参加してきたという形です。So Kaliya, I was thinking about some lessons, what we can learn from these verses. この説から一体どんなことが学べるかなと考えていました。And we have a few more days here with you. まだ皆さんと一緒にお勉強する日がまた数日ありますけれど、And we'll be continuing this lila. このリーラのところをずっと続けて学んでいきますけど、And we'll be moving into Act 5 fairly soon. でもうすぐに、その第5マークのところに入っていきます。Act 4 is this wonderful display of dancing. この素晴らしいその踊りに加わっています。But in Act 5, we have the actual surrender of Kaliya. 第4幕の方はたくさんのその踊りが入ってましたけど、第5幕の方はその身を委ねるというところ。So in preparation for what is to come, we can reflect a little bit about the meaning of this lila for us. ですからこのリーラが一体私たちにどういう意味を持っているのかということを少し振り返ってみたいと思います。Srila Bhaktivinoda Thakur, he has described in his Shikshamrita, the Sri Chaitanya Sanghita and Chaitanya Shikshamrita, how the various leelas of Krishna with the various demons and also other adventures relate to anarthas. で、このさまざまなリーダーがあります。これらのリーダーの中にいろんな悪魔が出てきたり、冒険があったり、で、こういったことが、なんだっけ、そういったいろんな、どのリーダーにもそういったものが含まれているということ。バクテミアタークルがシクシャムリタ、なんとかサンヒタ、ムイタの中で言っています。Anarthas, anartha. すいません。Artha Sorry. means those, Oh. the goal, our actual goals, the values, you could say. What's valuable, truly valuable to us. で、ちょっとさっき、訳し損ねました。
そういったね、いろんなそのリーラの中には悪魔が出てきていろんな冒険とかそういうのがあるんですけど、そういったリーラっていうのはすべてアナルタとその結びついている。で、アナルタっていうのは実際にはその金であると。とても価値の高いものであるということ。Artha is what brings progress in our lives. アナルタっていうのは私たちの生活、人生を向上させてくれるもの。And anartha is what does the opposite. It obstructs our progress. で、またその反対のものっていうのは私たちを、その向上を妨げるもの。So we've all entered on a path. We've entered on a road, a marg, the bhakti marg. で、私たちはこのバクティマウンに入っていきます。And in this path of itself, it is smooth and free. この道に行けばすべてがとてもスムーズで、自由です。解放されています。The obstacles on this path are what we put into the path. It's our own, what's inside of ourselves. で、この道にある、本当は障害物もなく、スムーズでとても、そういう道なんですけど、そのバクティのこの道に障害物があるとすれば、それは私たち自身が置いている、私たちが作ってしまった障害物です。The obstacles are in the path, the inner path. The outer path, we have so much facility to chant, to worship, but inside there are anarthas, obstacles for the progression of our Krishna consciousness. で、本来、その外側っていうのは、その唱えるとか、それから崇拝するとか、さまざまな道具、機会が与えられているんです。けれど、私たちが実際には内の中に、自分たちの内の中に、いろんな障害物を置いて、そうして発達を止めているんです。So, before hearing about Bhaktivinoda Thakur's description of the anarthas in terms of the demons, many of us in ISKCON, we often thought about one very specific demon to represent our anarthas. で、このバクティミナタークルがアナルタのことについて語っていることを読む前に、私たちの中でもうとっても分かりやすい、もう特別な、その、私たちを象徴している悪魔というのが一人。誰でしょうか？ I'm speaking of a personality, demon personality that we would think about. 質としての話。And we sort of encapsulate all our anarthas into this demon. 私たちの持っているアナルタってのはみんなこの悪魔に象徴されます。One personality, one demon. ある一人の悪魔。Krishna, you have to come and kill this demon. クリシュナ、あなたが来てください。There's a specific prayer we make also. 私たちもそういう祈りをしなきゃなりません、実際には。Hiranyakashipu! ヒラナカシプーです。And we pray to Nrsingadev, please, there is this Hiranyakashipu within me. ですから、Please come and kill this Hiranyakashipu. ナラシンハに祈るわけです。どうかクリシュナは私たちの中にヒラナカシプーがいるんです。私たちの中のヒラナカシプーをやっつけてくださいというふうにナラシンハに祈ります。Hiranyakashipu. We even have, many of you, I hope, have had the good fortune of associating with one of our dear God brothers and sannyasis in our movement, whose name represents this. Who am I talking about? 私が誰のことを言ってるか分かるでしょうか。皆さんがその
このある方と、交差を得る、そういう killing を持って the いるでしょうか。 demon by Bhakti Vigya Vinashana Nrsinga Maharaj. おもう一度言えません。バクティ Bhakti Vigya ビギャ Vinashana Nrsinga Maharaj. ナシンのマハラージというマハラージです。 So Bhakti Vigya. Bhakti Vigya is anartha, バクティビギャ the という obstacle のはなるか、 to 障害 bhakti 物。バクティへの障害物。 is Bhakti Vigya. And Vinashana, ビ the ナーシ destroyer. ュ。ビナーシュの means? Vinashana means to destroy. 滅ぼすっていう意味。 That is not a singade. So we would think like that. Okay, Singade, please destroy the Haranyakashipu in my heart. どうかなら神は私の中にある私のうちのヒラカシプを殺してくださいとクシナに祈ります。 We're residents. We are born in this Kali Yuga. 私たちはカリウガに生まれました。 We've heard how in previous ages, how the demons and the devotees, the suras and the asuras, were on different planets で、in the Satya Yuga. サチューガとかその前の以前の時代では悪魔たち、アスラ、そして、その、スラットたちは別々の惑星に住んでいました。 In the Treta Yuga, they come and we find them in the same planet, で but in different places. でトレタヨガでは一緒にの惑星にはいたんですが、別々の違った場所にいました。 In the Dwapara Yuga, we find them in the same families. で、ドゥワパラヨガでは、同じ、家族の中に、 But here, now, we find them in the same body. Asura and Sura. で、そのスラ、 Both natures reside within most of us in the Kali Yuga. で、このカリユガにおいては、その私たちの中にそのスラとアスラの質っていうのが一緒に共存している。ほとんどの私たちのほとんどの中。 So through Bhakti Yoga, we have to drive out the Asura within. 私たちはこのバクティヨガを通して自分たちの中にあるアスラというのを滅ぼさなくてはなりません。 So Bhaktivinoda Thakur gives us some help ですから、バクティミラタークルは私たちを助けてくださっているんです。 by showing how we can see each of the various kinds of anarthas 自分たちの中にあるさまざまなアナルタをよく直視することによって、 in terms of personalities that Krishna subdues. Like Nrsinga kills Hiranyakashipu. ナシンガデーバがヒラナカシプを殺してくれたように、私たちがその自分たちの中にある悪魔的な質を滅ぼせるように。 Now the list is long. で、そこにあるリストっていうのはとても長いリストが項目があります。 I was reading this and I was thinking, it's a zoo in here. でも読んでたんですけど、 We have horses and asses and bulls and cranes and whirlwinds, and we have all kinds of demons within. その中にはもうさまざまな、いろんな動物挙げられましたけど、いろんな悪魔がいる。And each one of them can be connected. We can see each one of them
in terms of different specific kinds of anarthas or obstacles in our hearts. で、その様々な動物に関して、その動物がどういう悪い思想っていうのは、このリストがすごく長いのがあるんですけど、それ Now, が I haven't memorized this, とてもそれを覚えきれません。 but I started looking at it. Putana, she is the first one. まず、プータナが一番に挙げられています。 And perhaps for us, one of the easier anarthas to deal with, because she represents the false guru. で、これは一番私たちがその取っかかれる一番簡単な悪魔だと思います。フォースイゴ。フォースイゴ。False guru. フォースグル。偽物のグル。So, Bhaktivinoda Thakur describes how the process of removing or destroying or clearing of anarthas is a combination of our own effort and Krishna's mercy. で、バクテリアタークが言っているのは、そういった私たちの中にあるアナルタというのをなくす方法は、努力、私たち自身の努力、それとクリシュナの慈悲の両方によると。We have to make an effort. 私たちは努力しなくてはなりません。At the same time, depending and praying for the mercy of Krishna. 同時にクリシュナの慈悲に身を委ねる、祈らなくてはなりません。So the effort in regards to dealing with the witch Putana within is to reject those gurus in our lives who are not we use the term bona fide, who are not coming in the clear connection with Krishna. で、クリシュナと実際につながっていない、その本当に助けとなるようなものじゃないグル、そういった偽物のグルというものを拒否するということ。We won't today, because of time, go through all of these various demons, but I found it interesting. We should do this. Maybe I'll just quickly go through でもこの up to Kaliya, 様々なたくさんの悪魔のこと and then later we'll go 期 after. 間はありませんけれど、しかしカリアのことについて、見てみたいと思います。So she said, Putana represents the pseudo guru. ですから、プータナはその偽物のグルの象徴。Who creates within us the anartha of false conceptions. で、私たちの中に Yeah. 間違った誤った認識というアナルタを作り出します。For us, the most dominant false conception that at least especially us in the West have acquired is Mayavadi and Shunyavadi. しかし、私たち、特に西洋のものに関して、一番顕著なの、これが、なんだっけ、スニャバディ。By the way, マヤバディとスニャバディ、ですね。when I say in the West, one Japanese devotee lives in Mayapur, Keshavi. She spoke with one devotee and says,
Maharaj, we're praying Paschatya Desha Tarini, but what about us in Japan? This is the East. で、ここで、このね、今、西洋と言いましたけれど、そういう、その話になったら、インドのマヤプールに住んでいるキャシャビさん、日本人のキャシャビさんが、マハラージ、じゃあ一体この西洋の方、日本はどうなるんですか？日本はアジアで、ウエストじゃ、西洋じゃない、西じゃないと東ですと。And this devotee responded, no, it is the most west. で、それはあるマハラジにそういう質問をしたと。そうすると、その方はお答えになったら、いやいや、ほとんどみんなが西洋だと。I know that Japan is considered the land of the rising sun. 日本はその日の昇る国だということは知っています。But Mayapur, that is the land of the rising moon. しかし、マヤプールは月が昇る場所です。Chandrodoya, Mayapur, Chandrodoya. チャンドラドーヤと言います。And that moon rises in Mayapur and then begins traveling westward. で、マヤプールで、月が昇って、そして西の方に行く。So Japan gets it quite later. だから、日本に届くのはだいぶ後ですよね。So far west. 西洋からかなり遠いです。So we are, we have one great qualification, being born in these Western world countries, that Srila Prabhupada has come to save us. で、この、西洋の中でも、最も、顕著なとこ And ろ、particularly プラッパでは来てくださいました。this to save us from these false conceptions by as the actual guru. Uttana is the pseudo guru, the one who teaches Mayavadi, Sunyavadi, all kinds of other false conceptions. で、私たちはこのスドーグル、このプータナが象徴しているスドーグル、偽物のグルと。で、それで、マヤバーディーとかシュニャバーディーとかそういったものを受け入れてしまっています。それを助けるためにプラッパダが来てくださいました。So by accepting the real guru, Srila Prabhupada, and his followers, we can destroy Putana within our hearts. で、本当のグル、シュラプラッパダを受け取ることによって、私たちの中にいるプータナを滅ぼすことができます。The next demon that Krishna kills is the Sakatashura, the cart demon. そして次にクリシュナが殺された。これはサカタシューラ。これは、荷車の悪魔です。So after accepting Guru, we then have to give up our old habits. So that Sakatashura is connected to the old habits that we have, particularly we, at least especially us in the West, we have habits of non-vegetarian food and illicit sexual activity and intoxication, so many bad habits we have. で、このサカタシュラの象徴として、特にそのグルを受け入れたら、もともと持っていた悪い習慣というのを捨てると。特に、西洋の私たちの場合は、肉を食べたりとか、糖性物を取ったりとか、あらゆる悪い習慣をしていました。So here we have to make some effort. ですから、ここで私たちは努力をしなくてはなりません。But by depending on Krishna, by relying on Krishna and receiving his mercy, it is not so difficult. けれど、クリシュナに身を委ねて、そうして、努力をして、クリシュナの慈悲をいただくことによって、そんなに難しいことではないんです。I suppose that many of you have had this experience. 皆さんもたくさん経験なさったと思いますけれど、That as soon as you accepted the path of Krishna consciousness and you committed yourself, you accepted the shelter of Srila Prabhupada, you could give up many old habits and bad habits fairly easily.
クリシュナ意識を受け入れて、クリシュナを受け入れて保護を求めた途端に、それまで持っていた悪い習慣を簡単に捨てられたと、そういう経験をしていらっしゃる方はたくさんいると思います。In the case of Putana, Krishna had to do a little work. He had to suck the breast of Putana in order to pull out her life. でプータの場合はクリシュナはちょっとなさいました。お乳を吸って、そして精液も全部吸い取ってしまった。But in the case of Sakatashura, he just moved his leg. サカタシュラの場合はもうただ足でポンと蹴っただけで。The whole thing was finished. それでも彼は終わってしまいました。So by the simple act of surrendering to Srila Prabhupada, surrendering to Krishna through accepting the shelter of his pure devotee. ですから、シュラプラッパーダ、そしてクリシュナに保護を求めて、そうして、その、保護を受け入れるということ。We can give up these bad habits, 純 at 粋 least な方 the 々の more gross ones. そうすることによって悪い習慣をすべて捨てることができます。I personally was quite surprised when I began seriously, well, actually I began, period. Prior to that, I wasn't doing anything. I was not a gradual, getting into it. I just jumped right in. 私の場合はだんだんじゃなくてもいきなりポンとこう入ったんですけど、もうその自分が変わったことに驚いています。But before I joined the ashram, I smoked cigarettes. アシュラムに入る前はタバコ吸ってまし I don't want to get everything that I did, but it was all, they were not the regulative principles. 自分がどんなことをしたか全部話はしたくないですけれども、しかし、そういった習慣に、良い習慣に従っていませんでした。But I was surprised how easy it was for me to just stop smoking. ところが、そのアシュラムに入って簡単にタバコをやめられた、その習慣に従うことができたというのは驚きです。And I attribute that to the mercy of Krishna. クリシュナの慈悲をいただいたということが分かりました。So perhaps because we're already 20 minutes to 8, and we've only got Putana and Sakatashura, there's Trinavarta, Jamla Arjuna pastime, Vatsasura, Bakasura, Agasura, Brahma's pastime, Dhenukasura, and then we come to Kaliya. すみません、全部覚えてないんですけど、プータナから始まって、それから、坂田修羅と、それからといういろんな時代に、どの時代にこういったバカタスラとか、バカスラとかいろいろあって、そしてその後にカリアです。And each one of these deserves its own discourse, its own class, its own talk. で、それぞれの悪魔に、それぞれもクラスができます。話すことができます。And there's a progression of anarthas that become more and more, you could say, difficult to overcome. で、どんどんそれもとても克服するのが難しいアナルタというのが出てきます。When we get to Agasura, we begin to confront the anarthas that produce violence. Sorry, I don't understand. Did you say that? And the Agasura demon, he represents the anartha in our heart of having a lack of compassion. このアガセラというのは私たちのそのハートの中にその慈悲心というものがないという同情心というものを持って欠如していく、それの象徴となっている悪魔です。
we cannot have love for Krishna without having compassion for all living beings who are part of Krishna. We cannot. 私たちの中にその同情心、慈悲心というものがなければ、クリシュナを得ることはできません。And if we do not have compassion for everyone, 誰に then 対 we して are bound to be in some way, we will cause harm. We will cause what? We will cause harm to others. はい。で、その同情心がなければ、その、他者を傷つけるという、そういうものに縛られます。It's not possible in this world, so long as you are within society, to simply be neutral. この世界において、この社会でその中間、ニュートラルであるという立場にあるということは不可能です。There's the saying that if you're not part of the solution, you're part of the problem. 解決の一部分、あなた自身が解決の一部でなければ、あなたはこの問題の一部分である。うまく訳せないがわかりますか？ So if we are not compassionate, then we will contribute either directly or indirectly to pain and suffering in this world. ですから、その同情心、自信心というものを持っていなければ、もう直接的でもあれ、間接的であれ、何か痛みを人に与えてしまう。So we must cultivate compassion. ですから、この同情心というものを養わなくてはなりません。Otherwise, the Agasura, the most uncompassionate, who is also a snake, will create distress and violence in our lives. でなければ、そうしなければ、このアガスラという、最も自卑心がないことの象徴であるアガスラ。アガスラは蛇です。それが私の中に暴力とか、そして失望とか、そういったものを作り上げてしまいます。Kaliya takes this even further. カリアはもっと Not only does Kaliya have no compassion, he is actually cruel. で、カリアはそれよりもっとです。アガスラよりもっとです。カリアはただ同情心がなかっただけではなく、非常に残酷です。Bhaktivinoda Thakur, let me just see if I can read it here. Give me a second. ちょっとバクティノダ・タークルの書いているところ読もうと思います。ちょっとお待ちください。Pride, deceit, harming others, and cruelty are enemies of anyone desiring to advance in Krishna consciousness. Therefore, these anarthas must be driven out of one's heart. そのプライドとか、それから人を傷つけるとか、残酷さとか、そういうものを持っている限り、自分を向上させることはできない。だから自分の中のアナルタというものをなくさなければならない。By the way, this is what I'm reading from is Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's elaboration on Bhaktivinoda Thakur's writing.
それバクティミラ・タークルが書いたバクティセランタ・サラスバティ・タークルの、革命ですかね。So the Kaliya serpent being banished from Vrindavan by Krishna カリア is カ a リア clear indication ヘビのカリアはブリンダーバンでクリシュナに滅ぼされました。that without eliminating pride, deceit, and cruelty from one's heart, one cannot expect to become a resident of Vraja. プライドとか、その傷つけるとか残酷とか、そういったものの種がある限り、ブリンダーバンには住めない。Kaliya, we can look at Kaliya within us. 私たちの中にカリアを見つけることができます。As I said in the beginning, 最初に言ったように、these descriptions help us to personify the anarthas within us. でこういったことが私たちの中にあるそのアナルタのその人格化というか象徴を学ぶことができます。And begin to recognize them and give them names. そしてそういったものに気がついて、そして名前をつける。When we do that, that helps us to kind of pinpoint and focus and bring energy to destroying them. で、そうすることによって、その自分がもうなくそうと思う、そのアナルタをピンポイントでやっつけることができます。As I was pointing out in the early days before I knew, I'm just learning this myself right now. You know, it's not this is something a little new for me too. 今私もこれを勉強しているわけですね。これを今読んでいてすごく新鮮です。I'd heard about these, Bhaktivinoda Thakur's. I haven't really gone into it so deeply. で、バクティミナタークのこれを読んだことはあったんですけど、すごくこんなに深く読んだことはなかった。But I was thinking today, in preparation for this class, how useful these descriptions can be for our. で、前にその深く勉強したんですね。それで今これを読んでて、いかにこれが自分を助けてくれるかということがわかります。Because they draw out very specifically what are the anarthas that we must deal with. 本当にどのいっぱいあるうちの実際どの特別っていうかその人特有のこのアナルタをやっつけなきゃいけない、ピンポイントでやっつけなきゃいけないということがわかるからです。And then they give them a name. そしてそこに名前が付けられます。And a lila. And they bring Krishna right in to the process of destroying. そしてクリシュナが実際にそのアナルタをやっつけるというそのアクションに入ってくださいます。So our work is to identify the anarthas in our heart to begin with. 私たちはこの自分の中にあるそのアナルタでそれを直視してそうして滅ぼそうとすること、努力をすること。And through prayer and through our own endeavor. Now, this is an interesting thing that we'll find in Bhaktivinoda Thakur's descriptions also. ここがまたそのバクティミナタークルが書いているところの素晴らしいところなんですけど、祈りと努力が必要だということ。Some of the anarthas we have very little personal ability to overcome. で、そのアナルタたくさんの中には、いくらかのアナルタは、その自分たちがそれに打ち勝つのに、大した努力はそんなにいらないというものがあります。Bhaktivinoda Thakur describes it, for those we need the help of Baladev. そういうのをオーバーカムするためには、そのバラデーバの助けが必要だ。So amongst all the demons, and there were two that Baladev personally
dispatched. それらの、 There were two demons that Baladev personally killed. Krishna Uh-huh. killed most. で、 But このバラデーバが Baladev 実際に took care of 殺した悪魔っていうのが2人いますね。 One of those is Dhenukasura. デヌカスーラと、 And Bhaktivinoda Thakur describes that Dhenukasura, amongst particularly represents our ignorance of who we actually are, our eternal Swarup. で、デヌカスーラは特に私たちが実際には、永遠なるしもべであるということに対して無知である。 So Baladev is needed です to, から、バラデーバが必要です。 through Guru, to そして、 bring us to that revelation. で、そうして私たちを解放へと導いてくれます。 And Pralamba, the other one, ラン、Who's that? Pralambasura, バランバスーラ。 Pralambasura. バランバ。あ、プラランバスーラ。はいはい。 Pralambasura represents, amongst other things, the pride that comes as you advance in Krishna consciousness. Pride, you said. Pride. Pride, はい。 Pride of being a big devotee. Pride of being a guru. うん。 Desire for prestige. はい。で、このプラ This ランバ、 also, we especially need the help of Baladev. プラランバという悪魔は、プライド、特にプライド、自分に対する、すごいディボーティーだとか、なりたいとか、名声を求める。で、そういったものが、そういったものを象徴しています。 So, as I said, by identifying these anarthas, and then this system gives us some help by giving them names. Say, oh, wait a minute, that's Putana. あは That's Putana in me. あは That's Kaliya. Oh, wait, Kaliya. Krishna, come take care of this Kaliya in me. うん。ですから、こういったアナルタを知って、そしてそのアナルタを同一視することによって、また私の中の、アガスーラがとか、私の中のカリアがと、クリシュナ、私のカリアを殺してくださいとか、アガスーラ殺してくださいというふうに言うことができる。で、ちょっと初めのところ訂正をしたいんですが、その私たちの努力では、滅ぼせないアナルタですね。私たちの努力ができない、あんまりできないもの、それはバラデーバの自我質だということです。訂正します。It helps us to put some distance, and to remember that our true identity is free of these anarthas. Oh, excuse me. It helps us by identifying the anarthas within us in terms of the different demons that Krishna kills. It helps us to make more distance, to put them out there and then deal with them. で、私たちのそのハートの中にあるさまざまなこのアナルタ、それをそのクリシュナが殺した悪魔とその結びつけて、その名前で呼んで同一することによって、そういった悪魔から自分たちが距離を置くということができるようになります。A simple example is one of the anarthas. I don't know exactly. I'll be studying this a little bit more to know which of these demons particularly represents anger. で、まあ、 Tendency towards anger.
もっと勉強しなきゃいけないんですけど、その様々なその material 悪 life. 魔がどの、何を象徴しているかという中で一つ、怒りを象徴している悪魔。And I've seen in my own life how sometimes when anger arises, 私の it 人生 becomes helpful to say, this is not me. This is my anger, and I'm going to put this anger over there and just walk away from it. で、私は実際にその自分の人生の中で自分の中の怒りに気がついてガッと急に怒りが来て、そしてそれを自分の中に見つけて、この今のこの、認識の仕方、この悪魔が私の中、これは私じゃない、これは私じゃなくて、これは怒りだというふうにして距離を置いることができたことがあります。So now I've again nearly run out of time. So I think maybe because they've asked me to speak tomorrow as well, that perhaps tomorrow we can try, if there are questions, comments on what we've talked about yesterday and today, that we can also cover that in the beginning. あまり時間がなくなってきましたので、それで質問とかもっと話したい、もっとこの今日話したことについて聞きたいこと、話したいことがありましたら、明日また話す機会を与えていますので、明日のクラスの頭のところで質問してくださったらもっと深く話せると思います。So, just to conclude, we have to overcome anarthas by our own effort. ですから by the mercy of Krishna. 結論ですけれども、私たちは自分の努力でもって、そうしてクリシュナの慈悲をいただいて、この2つで私たちのアナルタを消すことができるということです。Our effort is to chant the holy names of Krishna. 私たちの努力、それはクリシュナの聖なる皆を唱えるということ。To give up the gross anarthas. この目に見えるアナルタというものをなくす。By following the four regulative principles. で、この4つの原則に従って、規定原則に従って。And then we have to also endeavor within. それがその4つの原則に従って唱える、これがその目に見える形の努力ですけど、それからまたうちの中に、自分の中でも努力しなくてはなりません。But throughout this endeavor, the main tool we have is simply to chant the holy names. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. を唱えて努力するということです。Thank you. So it's already 8 o'clock. それではもう8時になって。Conch will blow very soon. Thank you very much. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna. Thank you very much. ありがとうございます。訳しきれませんでした。どうもありがとう。ありがとうございました。ありがとうございました。パンチャラトナプラブケイ。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。またお願いします。